wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara ayyuhlihumullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min sa'at ibni adama thalathatun, al mar'atu sholihah wal maskanu sholih wal markabus sholih. Allahumma arhamna bil Quran. Shadaqallah wa shadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kabar Bapak Ibu yang terhormat? Baik, alhamdulillah, luar biasa. Allahu akbar. Takmir Masjid Baitur Rahmah yang saya muliakan, kemudian para alim ulama, para kiai, para asatid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus jamaah yang berkenan hadir pada pagi hari ini beserta pendengar radio Andika dimanapun Anda berada. Ternyata radio Andika ini sampai Solo juga Bapak Ibu ya. Luar biasa. Saya akhirnya juga sering mengikuti tausiah dari IKADI karena radio Andika. Insya Allah pemiliknya besok mudah-mudahan dapat jariahnya. Amin ya. Hadirin yang berbahagia, kita akan pengajian pagi hari ini. Santai saja ya Bapak Ibu ya. Ya, saya tadi malam sudah tausiah di perumahan Jenggolo Indah. Perso ya, Jenggolo Indah itu dari sini naik becak kira-kira ya 2 juta sedikit, deket ternyata ya. Kemudian pengajian sampai jam 12:15. Itu tidak pernah terjadi di luar Kediri Ibu. Ternyata orang Kediri hebat-hebat, atasi pengajian nanti jam 12:15. Saya habis itu turun Kembul Bujono Ndrowino sampai di hotel Lotus jam 1:30. Ya. Tidur praktis 1,5 jam. Mudah-mudahan tetap sehat dan bahagia. Amin. Nanti jam 9 Bapak Ibu yang tidak ada acara, saya undang untuk hadir di pelatihan Islam Kafah di Masjid Al-Itqon Pare, Jalan Brawijaya. Dulu yang pernah mendapatkan softwarenya error, kita ganti 100%, tidak usah bayar. Yang penting syaratnya bawa laptop atau flash disk 32 GB. Oke, silahkan nanti rawuh ke sana ya. Oke. Sekian pengajian saya. Saya diminta sama Ustadz Abdurrahman untuk menyampaikan materi tentang romantisme rumah tangga Kanjeng Nabi dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Rasulullah itu adalah teladan segalanya. Kita pagi hari ini mengambil teladan di dalam rumah tangganya. Ada yang sudah duda atau janda? Ada? Banyak. Kok rawani ngacung? Hadirin yang berbahagia, baik yang duda atau janda, siapa tahu setelah pengajian dapat calon lagi. Ini kalau ibu saya mendengarkan pengajian ini, beliau pasti ikut senyum-senyum. Dulu ibu saya ditinggal bapak itu 5 tahun. Saya kasihan beliau sendiri, akhirnya kami nikahkan lagi. Anak soleh itu ciri nih kudu sing ngrabekke wong tuane meneh. Anak-anak jauh semuanya,
saya matur Bu, nun sewu kula ingkang lanang bajeng menika badhe matur mbok bilih wonten kelepatanipun nyuwun pangapunten. Apa to Le? Bloko wae. Ibu menika sampun gangsal taun dipun tinggal kalian bapak. Terus putra-putra menika tebih sedaya mboten saged nggula wentah kanthi sae. Lanjur karepmu piye? Nun sewu mbok menawi mangke mboten kepranan nyuwun pangapunten. Iya. Neng apa to sajake kok wigati apa kowe arep njaluk warisan? Mboten. Menika sampun rembakan kalian Mbak Yu tuwin adik dos pundi menawi ibu menika nuwun sewu lho Bu menika. Krama melih wong ibu menika taksih nem tur ayu. Walah lele aku wis ora mikir. Gayane. Sebule aku wis ora mikir oleh aku wis ngene wis tentrem kok. Nuwun sewu Bu, mboten tresno napa niki kangge kanca, kangge sharing Ibu, kersanipun mboten kesepian, saged jak omong-omongan. Ning apa ya jek nek sing gelem to Le? Lah berarti gelem iki wong. Akhiripun saestu Mbak Yu kula ken pados, akhiripun pikantuk kula rabekaken piyambak. Terus sing bapake duda ndang dirabekke. Kuwi jenenge anak soleh model 2015. Bapak Ibu yang terhormat, mari kita mulai, boleh? Ya, mari kita baca doa mencari ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Ya, baik. Latar belakang. Ya, ada judul, latar belakang, rumusan masalah, pembahasan, simpulan, saran, implikasi. Wah, ini kayak kuliah magister saudara ya. Hadirin yang terhormat dan pendengar Radio Andika dimanapun Anda berada, semua orang ingin hidupnya sukses, benar atau salah? Tidak ada orang yang berdoa menjadi orang yang gagal, betul? Dan puncak kesuksesan itu kalau seseorang mendapatkan kebahagiaan. Profesor Dr. Dadang Hawari, seorang psikiatri. Psikiatri itu artinya dokter penyakit ahli jiwa. Di dalam bukunya beliau mengungkapkan hasil riset. Ada dua sumber kebahagiaan yang utama. Pertama, di rumah tangga. Yang kedua, di tempat kerja. Dan kedua hal ini pula menjadi stresor terbesar. Stresor itu apa? Sumber stres. Ya. Jadi kalau di rumah bahagia, di kantor bahagia, itu surga dunia. Di rumah tangga tidak bahagia, di kantor stres, sempurna neraka dunianya. Beliau mengungkapkan stresor terbesar itu 75% berada di rumah, 25% berada di kantor atau di tempat kerja. Tergantung paling banyak di mana hidupnya dihabiskan. Ini memberikan satu pelajaran buat kita. Jadi kita harus mengelola di dua tempat itu, karena orang hidup itu paling banyak di dua tempat itu, di rumah dan bekerja. Pak, kalau yang nganggur bagaimana? Tidak diurus itu Pak dalam penelitian. Oke. Nah, untuk itulah sahabat-sahabat yang terhormat, apabila rumah tangga kita bahagia, otomatis produktivitas kita, termasuk produktivitas pasangan hidup kita, pasti akan meningkat. Rumah tangga itu kalau bahagia, aduh sudahlah, rasanya itu tidak mau berlama-lama di tempat lain, segera ingin pulang ke rumah, ingin pulang ke rumah. Pasien itu kalau sudah 2 hari pisah di rumah itu stres. Kenapa? Kangen bojo, kangen anak.
Lah ning omah nu penak banget kok. Tangi cepret bibar salat unjukan cemawis rampatan banyu mili busana ingkang sampun nglondrian siap sepatu meling-meling penak banget. Itulah kalau rumah tangga kita bahagia. Nah, sahabat-sahabat, pertanyaannya adalah bagaimanakah cara membangun keluarga yang bahagia itu dengan kekuatan cinta? Itulah pokok bahasan kita pagi hari ini. Untuk itu Bapak Ibu jangan kemana-mana dulu, ikutilah setelah yang satu ini pembahasan. Ya. Hadirin yang terhormat, kunci bahagia itu sesungguhnya terletak pada 3 hal ini minimal di awal. 1, apa? Kuncinya terjadinya komunikasi yang baik. Setelah komunikasi, koordinasi. Setelah itu bagaimana implementasi atau penerapannya. Kira gitu ya. Nah, hadirin yang berbahagia, ikutilah kisah yang berikut ini. Diceritakan ada pasangan suami istri yang hidup berkarier dimulai dari bawah. Sang istri mendampingi suaminya, akhirnya sang suami ini sampai pada puncak-puncak kariernya. Dia menduduki jabatan setingkat menteri, katakanlah dirjen, saudara-saudara. Waduh, luar biasa. Dan akhirnya usia perkawinan sang pasangan ini sampai pada usia 50 tahun perkawinan. Biasanya disebut dengan apa? Iya, perkawinan emas. Anaknya banyak, cucunya juga banyak, dan semuanya jadi orang. Ya, tidak ada yang tidak jadi orang. Artinya anak-anak dan cucunya pada sukses, saudara. Sehingga menjadi bahan pembicaraan setiap orang tentang kebaikan rumah tangga beliau ini. Gini loh, rumah tangga yang harmonis, karirnya bagus, sukses, habis pensiun tidak masuk dalam tanda merah KPK, dan anak-anaknya baik-baik semuanya. Akhirnya mereka itu mendatangi sang temanten lawas yang sudah 50 tahun ini, memohon kepada beliau, mbok pilih kerso yang penggalih tuindangan, kalau mau hatinya jembar, dimohon mengadakan pesta ulang tahun emas. Apa ibu? Pesta ulang tahun emas yang ke-50 diadakan di GNI Kediri. Atas desakan oleh sahabat-sahabat karibnya itu, akhirnya beliau bersama istri mengiyakan. Mereka yang meminta ingin nanti pada saat hari H 50 tahun emas itu, beliau diminta untuk bertestimoni, berkisah tentang kesuksesan membangun rumah tangganya. Sinege kang mrengkawi gantya kang cinarita. Hadirin ya, ringkasnya cerita, diadakanlah perhelatan akbar pesta ulang tahun emas. Wah, sudah tarep wis genggeng, rampatan cemawis suguhan banyu mili, karpet dewe duduk karpet-karpetan ning karpet tenanan. Sudah semuanya kemebior, setiap sudut dipasang layar monitor supaya event ini tidak terlewatkan sedikit pun, sehingga walaupun yang hadir di pojokan jauh dari tempat pelaminan tetap bisa menikmati hebatnya sang prosesi 50 tahun emas itu. Hadirin yang berbahagia, setelah semuanya para tamu undangan rawuh,
Mereka duduk rapi menunggu kirap sang temanten. Sampailah adicara puncaknya, yaitu kirap temanten, dilanjutkan pemberian cendramata, dilanjutkan testimonial oleh sang temanten lawas. Hadirin yang terhormat, inilah acara yang kita nantikan, yaitu kirap temanten lawas. Jalannya temanten diiringi lagu sakitnya tuh di sini. Kesenangannya orang Kediri kali ya, sudah greng kebugiru biasanya ya, kebugiru greng. Waduh, dicondro oleh sang MC. Waduh, menika temanten kalih nadyan sampun sepuh ketinggal kenyo tuwin jejoko. Wah, iki sajake rada ngenyek iki malahan. Temanten putri kita tasik ketinggal ayu pasuryanipun menawi lamun cinondro luwih warna kurang condro saking endahing sarira. Wah, yen besengut saya patut yen mesem ngentekne blonjo sesasi. Semuanya yang datang pada melihat, ya Allah, ini tuh temanten yang hebat itu, luar biasa ya. Sambil yang bersama dengan istrinya, menunggu lho Bu sampean kuwi. Oh, bapak iki kudu ngono kuwi. Aja aku tok disalahke. Sampean barang kuwi, heeh. Kae nduk delok nduk lho, anak-anake dadi wong kabeh. Sukses kabeh kalau deloken. Mereka semuanya melihat dari bawah sampai atas sampai ke belakang. Anake dure racak. Sing dur ora ketok kedurun, sing ndek ora ketok kecendekan. Ya, racak serasi berjalan greng nganggo seragam, bukan seragam korpri saudara ya, seragam temanten. Wah, sudah hadirin, akhirnya sampailah di tempat yang dipersiapkan oleh panitia. Kepada temanten dipersilakan untuk tetap berdiri, sementara untuk para putra putri dan cucu dipersilakan untuk duduk di tempat yang telah disiapkan. Wah, otomatis anak-anak, mantu, cucu duduk semuanya, tinggal temanten berdua. Hadirin yang berbahagia, MC melanjutkan. Hadirin yang terhormat, sebelum temanten kakung memberikan kata sambutan tentang testimoni keberhasilan berumah tangga, akan diawali lebih dulu dengan pemberian cendramata, hadiah teristimewa dari seorang suami yang sukses kepada istrinya yang hebat. Hadirin dimohon menahan nafas selama 4 menit. Bubar ya. Hadirin yang terhormat, dipersilahkan kepada temanten kakung untuk memberikan cendramata kepada temanten perempuan. Di situ sudah disiapkan meja yang ada kadonya, dan semuanya penasaran hadiah apakah gerangan yang diberikan oleh suami yang sukses kepada istri yang hebat itu. Mas Picis Rojo Brono atau Barlian Mutiara atau kunci mobil terbaru yang belum keluar. Semuanya penasaran. Hadirin, setelah dibuka bismillah pelan-pelan, sorot ini langsung fokus pada kado itu. Apa isinya? Apa kodok? Ya, dibukalah pelan-pelan. Greng. Hadirin, apa hadiahnya? Ternyata hadiahnya adalah kepala ikan mas. Surem dewang koro gen lermanguswa kang layon. Di hari yang sangat bahagia itu jebolnya, ya jebolipun, jebolnya itu ya tibaipun, tiba berjanjian. Ternyata
hadiah yang diberikan oleh sang suami bukan apa-apa, ternyata kepala ikan emas. Sang istri langsung deleran ilwe koyo dineres, berjatuhan air matanya seperti kelapa dideres. Tampak sedih menggelayut dalam perasaan sang istri. Sang suami kejot yang penggalih, kaget hatinya. My darling, pejabat sugih iki nyeluk bojone mesti mesra ngoten niku, Bu. My darling, my baby, ngoten niku. Ora mbok. Kuwi ketok wong gurah kowe. Hadirin sayangku, kenapa di hari ulang tahun yang indah disaksikan sekian banyak orang, setelah adindaku menerima hadiah dari papa, kamu tampak bersedih? Ataukah kamu terharu karena indahnya hadiah, sayangku? Atau karena faktor apa? Katakanlah, sayang. Sang istri dengan megap-megap, kok terseduh itu apa megap? Magep-magep kok megap-megap ya. Beda sithik artinya beda ado. Ya, dengan magep-magep kalian magep-magep ingkang garwa putri menika matur, "Duh Kang Mas, sewu-sewu kelepatan diagung paksami. Wahai suamiku yang luar biasa. Maafin gue ya sayang." Waduh. Wong ati luweh dadi rada mesra. Kenapa di hari ulang tahun kita yang 50 tahun ini hadiah yang kau berikan hanya kepala ikan emas? Bukankah kepala ikan emas ini adalah makanan yang setiap 2 hari sekali kau berikan kepadaku? Dan ketahuilah Kang Mas, sesungguhnya kepala ikan emas itu adalah makanan yang tidak aku sukai. Saya lertinatok brojo lungit dadane kaya diantem bejek jagat Dewa Bathara kaget. Wahai istriku, ketahuilah sayangku, sesungguhnya kepala ikan emas ini adalah makanan yang sangat aku sukai dan makanan yang sangat aku cintai. Tapi karena begitu tinggi dan dalamnya cintaku kepadamu, apa yang aku cintai aku persembahkan kepada engkau, sayangku. Sing wedok matur, estunipun kula ingkang seneng menika buntutipun. Hadirin yang terhormat, ceritanya masih panjang tapi dipedot di sini dulu saja. Kita ambil hikmahnya. Apa kira-kira ibu-ibu? Apa hikmah dari kisah sepenggal ini? Mereka ini sudah hidup selama 50 tahun perkawinannya, ternyata keduanya belum pernah memahami tentang apa yang disenangi oleh pasangannya masing-masing, karena mereka semuanya sama-sama ahli kebatinan. Sedaya namung kandhek ing batos, hanya berhenti di batin, ora tahu disampaikne. Ketoke meneng ya seneng ya. Jebolipun keduanya sama-sama tidak bahagia karena apa? Semuanya hanya kandek di dalam batin, tidak dikomunikasikan. Jadi banyak masalah terjadi dalam rumah tangga kita karena macetnya komunikasi. Ki wonge ra teko iki. Jane lek rumah tangga niku penake ngeten, Dik, sing mbok seneng ki apa? Iki lho, aku berusaha untuk memenuhi sing tak senengi iki lho, Yai. Lakonono, lak pun gathuk to niku. Makanya Bapak Ibu, sebaiknya anak-anak kita yang mau pernikahan diadakan short course, Bu. Salah satu materinya yang saya sampaikan ini, supaya pasangannya, anak-anak kita saling mengenali. Sebab kalau baru ketemu dalam masa pacaran itu 99% palsu. Tasik kemutan toh, zaman dek semono. Nah, nggih. Langgi palsu kabeh toh. Basa omah-omah
3 wulan lah jebule ngene tok ora gadeg jebule. Turu ya ngorok, cocok ya ngiler barang. Nesuan, cegean baru ketahuan. Ya. Nah, hari ini Bapak Ibu akan saya ajak ya untuk apa Bapak Ibu? Mencoba memahami apa yang diingini oleh pasangan kita. Kemudian kalau sudah tahu apa yang diingini, kita berikan layanan yang terbaik kepada pasangan kita. Itulah yang disebut service excellent, pelayanan prima. Pelayanan prima itu apa? Memberikan pelayanan melebihi apa yang diminta oleh konsumen. Ingat, kuncinya utama adalah komunikasi, koordinasi, dan implementasi. Ya, kita sekarang lihat seperti apakah keinginan pasangan kita itu. Profesor Rick, pakar psikologi dari Amerika Serikat, beliau mengadakan riset yang cukup lama tentang apa yang diingini oleh pasangannya. Dengan mengerti begini, nanti walah jebule aku yo mau mak yo ora dong karo bojoku toh. Mudah-mudahan setelah kuntur nanti sudah romantis, nanti siang pas anak-anak pergi semakin terbukti. Allahu Akbar. Ini hasilnya. Pertama, kata Profesor Rick, ini untuk bapak-bapak, bapak-bapak yang di rumah, wanita itu, kata Profesor Rick, adalah orang yang ingin tampil dalam setiap saat dalam dandanan dan model yang berbeda. Leres tau mboten Bu? Bener. Niki lho Pak, awake dhewe kudu dong niki. Jadi bojone awake dhewe niku senengane tampil dalam dandanan dan model yang berbeda. Maka pakaian, fashion, sudah model rambut berkembang pesat di kalangan wanita, tidak di laki-laki. Wong wedok malam hari ini ada pameran fashion di Paris, Prancis, besok di Pasar Pahing sudah ada. Kenapa? Begitulah wanita. Maka hampir sedikit seorang wanita yang berangkat pengajian setiap Ahad pagi pakaiannya sama, mesti ganti. Mesti ganti. Belum lagi kalau jagung manten, bapak-bapak. Wanita itu stres bila dapat undangan manten tapi belum ganti bajunya. Tukune. Wes. Bapak-bapak bisa pirsa sekarang lemari pakaian istri kita pasti lebih dari satu bila ekonominya semakin membaik. Leres napa mboten, Mbak? Leres kok, Bu. Bapak-bapak sing kula takoni iki Ibu kok jawab. Ya. Kudung sendiri. Baju sendiri. Bros sendiri. Sepatu sendiri. Bagian dalam sendiri. Ngoten niku lho Pak, istri kita. Jadi kalau istri kita ini setiap saat tampil dalam dandanan yang berbeda, kita sebagai suami harus bersyukur, berarti istri kita normal Pak. Yen wong wedok klamine puancet kuwi tok, ini harus hati-hati. Ketoke rada wah sithik. Suami yang tahu kesenangan istri, dia bisa melakukan service excellent, pelayanan. Mama, iya Pak. Mi, dalam. Istriku, iya sayang. 2 minggu lagi kita dapat undangan jagung manten di GNI loh. Emang kenapa sayang? Mama sudah menyiapkan baju baru belum untuk jagung manten. Terus, ayo tak ajak mau ke Matahari atau ke Sri Ratu atau Sri Raja. Mana pakaian yang kamu suka, tunjuk saja.
Dadi wong lanang rada keren ngono lho Pak. Wes pokoke. Beli semua Bi, silahkan tunjuk. Pertama tunjuk saudara, baru kuwi bayare yen iso bayaran dhisik ya. Ini sayang kartu debitnya. Pilihlah seperti yang mama suka. Gitu ya Pak? Iya. Ulah wong wedok mesti langsung ngamplok. Bojoku jan ganteng. Halah, kere-kere. Hadirin, ini loh apa istri kita itu begitu. Jadi kalau suami tahu begitu, wah sudah nyaman, tidak ada beban. Papa, iya. Papa tindak ya? Iya. Pulang jam berapa? Nanti agak sore, kira-kira jam maghrib. Oke. Mama mau perawatan Pak. Ngoten niku kudu dientukke Pak. Apa Mak? Mau facial, mandi lumpur. Nah, ya. Sekarang kan mandi itu banyak ya Bu ya. Ada mandi lumpur, mandi apa lagi? Mandi susu, mandi uap. Wah, baru mandi api. Ini kobong sisan. Macem-macem. Ngetok kuku yang awake dhewe free of charge gratis Pak. Wong wedok mboten saged tok ngetok kuku niku lho. Karo ngresiki kencet 150. Nang salon niku. Namanya nopo pedicure, medicure. To 50 niku. Nganyelke awake dhewe ceklak. Ulane kukune wong lanang iki semawut-mawut ngaten iki. Iki ngrawok catu kabeh. Wong itu iso walus piyuh resik 150 nganyelke to. Wong lanang lho 150 ge ngono ge apa eman-eman enak ge udut no. Istri kita tidak begitu saudara. Dia nggak pede, metu kukule sitok rong dina ora turu kok. Kukul lagi siji. Yang kebak malah iso turu kira-kira. Kenapa? Begitulah wanita menurut Profesor Rick, ingin tampil setiap saat dalam dandanan dan model yang berbeda. Jadi hari ini Ibu mohon angkat tangan yang bersama suami. Itu rondo kabeh tuh. Siapa nih? Ini masih bersuami semuanya? Hadir bersama pasangan? Alhamdulillah, bejo jenengan. Sesuk karek nagih tok, Pak. Ceramah Ustaz Seno menguapi ya. Ceramah sing dribobo. Sing lanang ya rada goblok sithik. Aku ora tak krungu to mau. Lah. Alah, Pak iku yo apik kaya ngono kok ora bisa. Terutama sing nomor 1. Apa klambi ben anyar mau lho, Pak. Wanita itu selalu matching. Kudung, klambi, rok, sepatu, Pak. Tas. Anggarannya akhirnya dompet. Bros. Sing nggih kudung mentul-mentul napa niku? Sunduk mentul. Nah. Ngoten niki wong wedok niku. Wong wedok menyang ragate akeh kok. Ya memang apa wanita diciptakan untuk dandan untuk suaminya kok. Mulane wong lanang sing ngerti, wah lah memuja istrinya tenanan, wi bidadari di rumah. Aja nganti wong wedok nu pancet terus. Bojone teko malah kerokan tok. Gulu kerokan, pundak kerokan, nanti kentol we kerokan. Ayo wis ra nek nggone belas iki. Piye to manjuk kerokan tok Pak. Aku anggur teko jenengan iki malah stres ya. Ya gitu, Mama, ya Pak, di mana? Stay at home, nunggu Papa pulang. Wis siram minyak wangine Bulgari, cret. Waduh. Wes lambene kinyis, klambine semrawang. Waduh. Wong lanang geblak langsung. Dan iki midodari ngejawantah apa sapa iki? Bojo kok kaya ngene ayune, lagi 2 meter gondone arum ngambar-ambar ngebaki jagat. Piye? Bojone langsung, "Wih, balik nang mobil." Kenapa? Amplope ketinggalan ning mobil. Wah, pengen ngekekne, "Mama, ini amplop buat Mama." Gara-gara bojone tambah ayu kuwi lho. Begitu bojone ruwet iku
dompet wis digawa mlebu mobil dibalekke meneh. Kene wae bojo remuk kaya ngene kok. Nah, ini yang pertama. Makanya berdandan itu bagi wanita adalah hal yang sangat penting. Kula alhamdulillah dipun paringi karunia Gusti Allah niku anak sekawan niku putri sedaya. Kula ingin pun membuktikan niku. Angger ngajak blonjo niku pun jutaan wis. Aku tak Bu, kowe rada kreatif sithik. Apa sing murah ning kira-kira warna-warna ning ndi? Oh enek ndi? Heeh, golek oh. Dadi yen nukokne anak iku sok akeh ning sing penting murah kono kan ra ngerti acah-acah. Sebab nanti diajak datang Matahari, bae ya miliar. Sak senengmu, remuk tenan nih dompetnya. Karepe kene pengen gagah ngono ya remuk ae jebule. Mu yo iki aku kudung iki kalau mbak itu belikan aku ya iki aduh. Ya. Remuk dendok iki aku. Oh lho api jare ngajak kon milih apa sing disenengi aku senengku iki. Ya. Ya. Iki api tak nyamburi sik ya urusan pembayaran karo ibumu ya. Biasanya bos belirit iki terusan. Begitulah wanita. Nah, sekarang ibu-ibu, ini laki-laki. Ya. Laki-laki itu cenderung tampil dalam dandanan yang monoton. Pirsa monoton? Ajek, pancet. Kelambi takwa ya semongko yang ngene iki tok. Ora model-model. Lak mboten wonten to baju takwa you can see. Wah, ben ustadz terkenal baju takwane you can see. Diantemi jamaah. Maka laki-laki mang pirsani. Bu. Wah wis. Iki klambi ndek wingi kae dienggo aku tahun wingi lho, ya padha jek dienggo ya. Tetep istiqomah mencintai. Termasuk Pak Seno, kopiah iki wis 3 tahun yo ditanggo iki. Wanita tidak bisa, Pak. Wong lanang saged dadi panitia manten kuwi nganggo jaket dhisik jas manten yang jek cukup jek kersa ngagem kok nggih mboten tur malah pamer jaket manyar tolek ora iki manten anyar dhisik lho wah kok jape to wah aku kok mukoke mertua tak wet-wet niku wong lanang lawas ning jek gagah rumangsane Karena apa? Orang tahu mikir sing ngoten niku ora tak digagas. Yen wong wedok Bu, kelambine kemarin sing ndek Rongwal kepukul mundur kan jek apik mbok dienggo jatuh gengsine Pak. Aku mesake jenengan yen tak nggo engko dikira wong lanang ora duwe dhuwit. Engko jatuh martabate sampean ning ngarepe kanca-kancaku lho Pak. Heeh. Lho apik pundhutna sing enggal wae ben jenengan terhormat. Alah pret. Kalau begitu ibu-ibu, siapa yang harus dandani sang suami? Ibu. Wong lanang niku yen mboten model niku nggih dandanane nggih namung kaya Pak Seno ngeten iki tok. Putih-putih lebokke surban iki yen ngremuk ngono ya tetep pancet ae. Bapak-bapak is ngono-ngono kuwi tok, batik ya wis ngono-ngono kuwi tok. Yen ora didandani malah iso ndadekke dosa wong liya. Kayak bojone sapa to? Masya Allah. Lah ngopo to? Kulite ireng, klambine dhuwur abang, celanane kuning. Kaya sogok tunteng ya. Kuwi bojone sapa? Naudzubillah min dzalik. Jane wong rada ganteng ning kok ya ora kabeh jelas iki. Niki sing wedok. Niki padahal sing wedok iki kaya midodari kok sing lanang kaya driver ngene iki. Nah. Jadi yang berhak untuk mengupgrade pasangannya siapa? Ibu-ibu. Wong lanang niku wong sok-sokne celanan goda-gadu ngene nyang ndi keren. Ora mikir kok. Sing penting apa wis nutupi aurat. Wong lanang sing penting duwite akeh kok. Duwite akeh nyang ndi kanggo klambi biasa mboten napa-napa. Ning Biai Putri uang kecil tidak masalah Pak. Yang penting penampilan. Jagung manten yang penting penampilannya oke, syukur baju baru walaupun sumbangan kecil. Neng lak keren.
Pak wong lanang penampilannya ora tek penting, yang penting duwite. Gitu ya. Jadi suami kita itu harus di-upgrade oleh istrinya. Ya, oke. Bisa dilanjut? Kok sudah jam 7? Pengajian kita sampai jam berapa? Ya, 9. Pembunuhan berencana nih. Riset yang kedua, kata Profesor Rick, wanita itu ingin setiap saat berada di samping suaminya. Ini bapak-bapak, bojone dhewe niku paling seneng yen ning ndi-ndi kuwi bareng kalian ingkang kakung. Nyang pasar ya diterke, nyang mall ya diterke, napa malih jagung manten bareng karo digandeng ngamplok sret tangane dilebokke mlaku jentit piye karo pamer wong liya ki lho bojoku ganteng to top to wah ning kono nek calon mantane ki lho adoh to kowe le ya senang. Makanya suami yang mengerti tentang apa keinginan istrinya, dia tidak akan menghabiskan waktunya berlama-lama di luar. Mereka di luar secukupnya, seperlunya. Kenapa? Karena sang istri merindukan bersama suaminya. Bu-ibu, nah sekarang kalau bapak bagaimana? Ini Bu penting. Laki-laki itu adalah orang yang tidak betah bila berlama-lama di samping istrinya. Piye coba saiki? Wong lanang iki pokoke anggere bar butuhe rampung ya wis ngono kuwi. Niki gambare. Si cicik laplip-laplip sing lanang wis ngorok. Wis engko ndak cah cilik-cilik roh. Bapak Ibu yang terhormat, istri kita seperti itu, suami kita seperti itu Bu. Jadi kalau suami kita banyak pamit keluar, ibu-ibu juga jangan terlalu mengekang. Ning omah jane wis cemepak, ning wong pengen metu ning jaba ngopi-ngopi karo koncone ngobrol masalah pencalonan calon Kapolri. Wes pokoke mung pengen ngono rasane ning omah rembukan karo wong wedok ora gathuk iki urusan negara, wong wedok ora tak seneng metu karo kancane ya ketemu ya apa ngedreng sik waduh ngopi wae wis ning hek itu apa ya di sini ya, di warung yang di pinggir-pinggir jalan itu namanya apa di sini? Lesehan itu larang niku. Ini sing murah-murah, sedang ngobrol tentang apa? Tentang politik, tentang ekonomi, situasi nasional. Jane ya mong pengen ngobrol. Mulih wis puas. Pripun Pak? Wis, alhamdulillah. Makanya biar tidak konflik Bu, kuncinya digandakan Bu. Pak, mangke kondur jam pinten? Kira-kira yen ora bengi sok Bu. Waduh mati iki. Suami boleh keluar tapi jangan malam-malam ya. Sekarang Pak Seno kalau nonton wayang gitu kan di Solo itu kalau malam Jumat Kliwon itu ada wayang Pak. Abi mau nonton wayang, iya sayang itu hobinya Abi ya, izinkan malam Jumat Kliwon saja, sama malam Setu minggu ketiga, sama Rebu Kliwon, sama jadi di Solo itu seminggu ada 4 pagelaran wayang kulit Pak artinya. Jadi kalau hari-hari itu saya blunderi untuk apa? Untuk menikmati. Kalau bengi-bengi jam piro kira-kira? Wis aku engko kondur kira-kira ya bar goro-goro wae. Goro-goro jam pinten? Kira-kira jam 2. Jam 2. Sampeyan yen ngantuk to kesel to, sampeyan istirahat dhisik, aku tak nggawa kunci. Kunci kula beto. Sebab nek yen mboten beto rekoso. Jam kalih ndodok pintu wong adoh e. Ora iso tangi-tangi malah iso nesu. Kula nate. Assalamualaikum, Abi perjalanan sayang. Iya Bi tak tunggu, tekan ngomah pun sare. Dodok ping 3 megek mawon. Akhirnya
tilem teng jero mobil. Jebule turu jero mobil iki ora penak. Penak turu jejer bojone tetepan. Begitu tek sudah subuh lagi kaget. Ya Allah Bi, maafkan aku. Ora apa-apa, sing penting anak ijole aku. Hadirin, jadi kita kalau tahu kebutuhan pasangan kita, jangan terlalu dikekang, tapi jangan terlalu diloske. Terserah wis, mulai yo karepmu ora mulai yo terserah. Sing penting yo blonjone terus. Oh bahaya, mbok wong lanang yen diloske ngoten niku, iso enek mbok nom. Ki wong ora teko. Jangan terlalu dilepas. Harus dikunci, dikuasai jiwanya supaya dia tidak pindah ke lain body. Ke lain hati. Kira begitu. Nah, hadirin, penelitian yang ketiga. Sukses menurut wanita itu berbeda ukurannya dengan sukses menurut laki-laki. Sukses menurut wanita itu, kata Profesor Rick, adalah kalau dia bisa menguasai jiwa raga suaminya sepanjang hayat. Bapak-bapak, ini untuk bapak-bapak nih. Maksudipun wong wedok niku disebut sukses angger iso urip reruntungan wong loro nganti tekaning pati. Wanita itu hanya ingin dicintai seumur hidupnya, Pak, tidak selamanya. Ya, leres mboten? Hanya ingin dicintai seumur hidupnya niku wong wedok. Tidak ingin dicintai selamanya. Engko bar mati terserah. Mong yo ora ero. Arep rabine terserah. Wong wis ora ero. Tapi derita wanita Indonesia, terutama Kediri wabil khusus, semampir apa meneh. Hadirin, kalau dia diduakan, Pak. Diduakan itu napa to? Diwayuh. Diwayuh niku napa to? Dimadu. Wanita lebih suka diracun mungkin daripada dimadu. Buat yang belum kebacut menikah lagi, saya sarankan istri itu yang ideal satu saja. Yang ideal berapa? Satu. Seneng mboten Bu jenengan? Nyeneng-nyenengke wong wedok ngono tok wae lho. Menikah lebih dari satu itu hanya untuk orang yang qawi, orang yang kuat. Sing kuat nikah lebih dari satu itu biasanya ya takmir masjid, ustadz. Saya sudah bertekad kok, istri itu satu saja. Dulu pengen menikah lagi, bab wakeh rondo-rondo sing pengen dirabi. Bosok tak timbang, tak unggah, tak dukne bojoku ki kurange apa? Tak kira ya wis ora enek sing kurang. Ya wis ayu, anak papat, pinter golek duit. Sesuk wis dikukuhkan dadi profesor akuntansi. Apa sing kurang ya? Ketoke kok ora enek. Ora tahu menuntut duit. Yen ora enek wae ngelingke. Niku kok dereng to bi ulanan iki. Ning ora tau njaluk mung ngelingke tok. Akhirnya sudahlah. Kula janji istriku seksanono bumi langit. Aku ora bakal nesu karo kowe. Sakjroning kowe bener. Saya tidak akan pernah marah lagi. Saya tidak akan bersikap kasar. Dan insya Allah kamu istriku sampai akhir hayatku. Nggak tahu kalau sampai akhir hayatmu. Itu emongku karomu toh nggih. Ning tafsire beda nih.
Kira-kira begitulah hadirin. Makanya sukses buat wanita, istri, kalau dia bisa menguasai jiwa raga suaminya sepanjang hayat. Kepengker kula menika nglatih kepala-kepala sekolah sak Kabupaten Wonogiri. Biasa to Bu, wong lanang ketemu wong lanang niku biasa sing diomongke iki rabineh ngoten niku. Ning yen enten tiyang lanang kok omongane lancar arep rabineh niku tandha wong lanang sing ora wani. Angger kakean ngomong kuwi biasane ora enek buktine. Jenengan kesane tentrem matine. Wong anu aku rabi meneh wis jarna kowe ora rawani kowe mestian. Angger kakean ngomong biasane ora. Ning angger menang-menang kuwi glendem sok-sok. Hati-hati. Ya, biasa sudah. Nah, ini bagi yang belum terlanjur, sudahlah kalau bisa satu saja. Kalau memang kuat dan diridhoi oleh istri, silahkan. Kita yang jamaah IKD niku ridho-ridho tiyang. Ridho napa mboten? Mun cetha ta Pak niki? Voting mesti 100% niki kena. Ya, hadirin yang terhormat. Sukses buat suami seperti apa? Ibu-ibu, ini suami kita. Sukses buat laki-laki atau buat suami adalah kalau karirnya itu sampai di puncak, wah seperti Pak SBY misalkan, sampai di puncak-puncak, dia punya kedudukan sosial yang terhormat di mata masyarakat dan dia mendapatkan penghargaan di tengah masyarakat, itulah sukses menurut pandangan sang suami. Makanya sang suami kalau sudah menyangkut masalah karier, dia akan habis-habisan mengejarnya. Kalau begitu, ibu-ibu, kalau suami bilang begini, mama, biasanya manggil ibunya mama atau mami? Mama, ma, papa ada tugas dari kantor untuk diklat di Jakarta 1 bulan, ma. Gimana menurut pama? Mamanya alumni pengajian IKD. Tahu sukses suami lah karier yang meningkat dasar. Jawabnya si istrinya, papaku sayang, berangkatlah sayang, mama support full untuk papa. Mama akan jaga diri mama, kehormatan mama, harta papa dan anak-anak. Don't worry my darling. Langsung istrinya besok, Pak izinkan supaya kita tetap komunikasi ya Pak. Apa? HP-nya ganti Android. Waduh, kenapa? Yang ada video call-nya. Jadi begitu datang, ya suamiku baru mandi, ya sayang lo, ya toh. Ayem. Tapi ibu-ibu, kalau ibu-ibu salah bisa kacau pikiran suami. Mah, papa mau sebulan di Jakarta diklat, mah. Gimana mama? Pak, sebulan? Nggak setahun sekalian. Emang siapa yang kuat ditinggal sebulan, Pak? Sudahlah, Pak, nggak usah kejar-kejar itu karya, sudah apa gini aja udah cukup kok. Suami tidak ridho yang seperti itu. Kenapa? Bagi dia karier itu adalah sesuatu yang membanggakan di dalam hidupnya, hadirin. Makanya Bu, suami kita ini kalau sudah mendekati masa pensiun atau pensiun itu agak turun sedikit kepercayaan dirinya. Padahal si ibu Pak, kalau suaminya pensiun itu senang. Biasanya sing ditinggal kok iso saben dina ketemu. Bahagia sang istri. Tapi suami turun kepercayaan dirinya, maka sang istri harus memompa lagi biar beliau at home. Kalau dulu ketika sebelum pensiun wedang jahe sudah siap jam 5, waduh, sekarang setelah pensiun sebelum subuh sudah siap. Atau dulu jam 7 siap, sekarang jam 6 harus sudah ready for use. Wong lanang gitu, wah bojoku bos aku bar pensiun leh ngopeni malah tenanan, ayem tentrem at home kerasan. Ning dalah bar pensiun malah Bu unjukane jam 8 kok rong enek to Bu. Oh lah Pak wis pensiun Bu ndamel piyambak. Ini
pembunuhan berencana, saudara. Ya, hati-hati nih, ini pembunuhan berencana nih. Apa aku yo podo-podo magister tadi ya bapak yang nggawe dhewe ya iso, yo ana apa-apa cemepak, ora usah manja, wis tuwek-tuwek wae kok. Ya iki nyengkake lah iki. Iki nyengkake ngundang malaikat Israel iki niki. Iya. Jadi apa? Berikanlah layanan itu. Kalau beliau ingin mengejar, supportlah. Kenapa? Karena itu adalah yang disukai oleh sang suami. Oke? Jam 7:04. Boleh dilanjut? Ini baru pembukaan, saudara. Nah ini kata-kata apa bapak-bapak yang ingin didengar oleh seorang istri dari mulut suaminya? Wong wedok niku hadirin, tuin hadirat, hadirin in yang di dalam, hadirat out yang ada di luar. Jadi ini Pak Wabub tadi malam begitu katanya. Istri kita itu senang kalau kita itu rodo gumbal-gumbal dikit gitu loh Pak. My darling, mama, I love you. Kata guru saya, kalau perlu jangan hanya I love you, tetapi depannya ditambah I do love you. Ditambahi do itu berarti 10 kali love-nya. Menyangatkan, I love you. Kira-kira kalau orang Jawa bilang, Dek, najan tombok bedah dadaku sing ana mung gambare si Adi. Gambar liane wis tak sifdel kabeh. Sifdel, didel tidak akan muncul lagi. Nah gitu ya. Sudah, hanya dirimulah gantilah ning atiku Yai. Nadanto berantas kuwi nganti munggah tekan semampir, kau tetap istriku selama-lamanya nganti sak tekaning patiku. Wong wedok di ngono guys langsung tenan Mas, binjing datang notaris nggih balik nama sertifikat kayak gini Bapak. Malah untuk sertifikat. Jadi mama aku kangen, miss you. Ngoten niku wong wedok seneng lho Pak. Mulane akeh wong wedok gampang kapusan wong lanang ngoten niku. Sebab Pak wong lanang ngumbar ngono kuwi enteng banget ora kulaan. Gimana Pak? Aku sayang kamu. Aduh wes senal. BPKB hilang. Kata-kata itu hanya untuk suami kepada istrinya. Wong liya alah preketet. Alah ngapusi gumbal amoh, gumbale mukidin. Oh muki ya. Itu nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sekarang ibu-ibu ya. Apa yang disenangi suami dari mulut istrinya? Niki Bu, Pap, I am proud of you. Artinya apa? Mas, Pak aku bangga kepadamu. Wong kedilak ngendika nganggo bangga ngono kuwi ya. Yang gening Solo ngono wis genah iki Jawa Timur nganggo bangga ngono kuwi. Mbok bangga tok ora iso bangga ya. Aku bangga kepadamu. Ibu-ibu yang ditakoni Kang Kakung kudu rasa gumbal sithik. Mama, iya Pak. Kenapa sih Mama kok pilih Papa? Kan dulu banyak cowok-cowok yang datang ngapelin Mama. Iya sih. Cuman kalau Papa datang itu rasanya beda. Hati itu teduh, sejuk, terayomi. Papa itu kelihatan karismatik. Ngoten niku wong lanang langsung kopiahe mekrok. Uyen helm langsung meletek helmnya. Kenapa? Merasa dirinya itu something. Dirinya ada, bukan nothing. Ojo nganti wong wedok niki njak takone, "Bu, sampean kok milih aku apa sebabnya?" Piye meneh to, Pak? Ora nek liyane. Kira-kira ngoten wong lanang nganyel apa mboten? Ayo genah no. Ditenono nduk. Kowe ngilani adik aku. Ini kejadian saudara. Saya ini ketemu dengan teman yang jadi notaris. Kaget. Dia itu menceritakan suaminya loh. Saya itu mau notaris loh. Sebentar, ini Mak Seno, ini apa dulu yang jadi ketua
takmir masjid kampus. Iya, loh tetangga saya dong. Ngobrol-ngobrol, Mbak siapa? Ini, oke lah cerita-cerita. Suami, mana Mbak? Suami saya tugas di luar kota. Alhamdulillah. Bahagia Pak? Enggak belas. Lah dulu ketemu suami di mana? Di KKN. Ya terus gimana lagi didelok ketok kok ya liyane ya wis timane dadi perawan tuwek. Akhirnya menikah dengan itu dan tidak bahagia, Saudara. Jadi seorang wanita kalau laki-laki tidak ada proudnya, tidak ada rasa kebanggaan, niku rumah tangganya pun hampar. Apa? Hambar. Oh hampar. Ya. Hampa. Untuk itu inilah yang penting kita ketahui tentang sosok pasangan kita. Hadirin yang terhormat, saya minta kompromi dulu nih. Kita berakhir jam berapa nih? Manut nggih? Nggih, pun. Atuh-atuh ya paling tidak ya 2 jam atau 3 jam setengah. Sikil kula nggih pun krasa nih. Yo, sekarang tipe-tipe rumah tangga. 1 tipe hotel. Tipe hotel itu gimana? Isinya orang check in dan check out. Check in masuk, dahar, sare dan lain-lain sebagainya, mandi, selesai. Rumahnya hanya untuk tempat transit. Kira-kira bahagia enggak Bapak Ibu rumah tangga seperti ini? Tidak bahagia. Ketoke berumah tangga neng mlebu metu sosok ora ketemu. Rumah yang hampa walaupun dia besar. 2 rumah tangga tipe rumah sakit. Rumah sakit itu ada pasien, ada dokter. Sifatnya transaksional. Dokter bilang sama pasien, Bu, Anda harus bersyukur kepada saya sebagai seorang dokter. Kalau tidak ada saya, ibu sudah meninggal dunia. Kira-kira pasien digituin marah apa enggak, Bu? Tersinggung apa enggak? Tersinggung. Pasiennya ora terima. Pak dokter, jangan mentang-mentang Anda dokter ya. Kalau tidak ada saya pasien, Pak dokter kere saking anyele wae. Ra payu. Wis padha nasibe karo Umar Bakri. Itu namanya rumah tangganya bersifat transaksional. Papa, iya Ma, Papa jangan macam-macam sama Mama lo ya. Papa bisa naik motor bagus sampai sekarang mobil dan rumah bagus, yang beliin siapa? Papa gue, mama gue Pak. Papa kesini modal dengkul doang. Wong lanang dingotenaken kita ten kemropok napa mboten Pak? Kemrupuk. Kemrupuk niku no kriuk-kriuk. Wong lanang dingono wong wedok biyuh kaya didak ilate no. Ilat ning jero kok didak. Betapa sakitnya tuh. Akhirnya si laki-laki tidak terima. Mah, memang semua harta ini semua papamu yang beliin Mah, tapi kamu jangan menang-menang ya Mah. Kalau Mama tidak aku kawini, Mama perawan tua sampai 60 tahun. Genti balas dendam eh. Aku yuk kereoning ngerjekeni le. Itulah namanya apa? Rumah tangga tipe rumah sakit serba transaksi onal. Saya no mboten ngoten niku. Mboten saya, mboten penak. Wong lanang iku kudu cong. Mah, ini gaji Papa. Ini bayarnya. Bapak nggih ngoten lho, Bu. Alhamdulillah. Laki-laki Kediri ku ngono kuwi kabeh. Ora enak dhuwit kok dislempetke njero kethu. Mulak zaman dhisik pas main dhisik mesti ana simpen teng mriki plok ngoten niku. Tasik kemutan, Pak. Ya, lebok kene street. Delalah kopiahe ceblok duite kutah. Konangan. Nah. Oke, sudah tipe yang ketiga, tipe toko swalayan. Toko swalayan dengan toko tradisional bedanya apa, Bu? Tradisional enek nyang-nyangan, swalayan harga pas.
tanpa kompromi pokoknya. Maksudnya gimana? Pokoknya Pak, aku pokoknya gelemku ngene, ra gelem ya wis. Sing lanang, ya wis aku ya ra gelem, ngopo? Lah terus piye? Ya wis kowe ngalor kidul. Ketemu ning ndi? Mbah. Ning sampean ning segara lor, aku segara kidul. Ngono. Saudara-saudara, ini rumah tangga yang seperti ini tidak memberikan kedamaian, ya kan? Tidak damai. Isine podo ngeyel.com. Kene ngeyel, mriki ngeyel. Moh ngalah kabeh. Pokoke aku ngene. Lah ngene, Bu. Iki rencanane ngene, menurut panjenengan piye? Lah piye ya, Pak ya? Enake piye ya? Ayo dirembuk bareng-bareng. Kalau ingin mencoba demokratisasi di rumah. Anak-anak kumpul, mau liburan? Iya. Liburan mau kemana? Dulu katanya Abi mau ke Singapura terus Kuala Lumpur. Oh iya. Ini kebetulan Air Asia sedang jatuh ya nak. Serana hubungannya ya dihubung-hubung ke, ini menyangkut anggaran ya. Besok aja kalau cuacanya sudah bagus, liburan ke depan kita rencanakan ya sampai keuangannya. Kamu ingin kemana? Saya ingin ke Malaysia, Bi. Kamu Singapura, oke? Kamu Manila. Ya. Kamu saya Indonesia dulu aja, Bi. Oke, ya. Catat dulu ya. Jadi wong tua iki toke keren ngoten lho, Pak. Nah, sekarang kita ini yang deket dulu saja. Jangan sampai kita sudah kemana-mana, tapi kanan kiri kita belum kita datangi. Itu kurang afdol. Nah, ini anggaran mepet itu diplomasinya mantep. Dah sekarang googling dulu kemana kira-kira kita bisa bersama-sama. Abi janji mau setir sendiri tanpa driver. Yang bener Bi, yakin? Waduh, anak itu seneng kalau yang nyetir Abinya, karena setirannya Abi itu mesti penak, nah alus, ya. Orang tahu Melayu banter. Tangpulo swidak, ayam tentrem tadi, sudah. Oke, akhirnya pilihan jatuh pada dua. B, Rowo Jombor B, apa? Makan di rumah makan apung. Sudah tahu? Belum. Wah kayaknya menarik nih, batinku. Alhamdulillah murah iki. Alhamdulillah pilihan Rowo Jombor Klaten. Jadi sampai sana hanya habis 125.000 Pak. Jadi makannya cik murah banget. Wis tak umbar wae ketok menune 8.000-an wis sak warekmu. 8.000-an ae kok. Artinya ini yang nakeh yang nganggo manajemen keuangan ya. Mangan ning ngene McDonald, ngene Kentucky bisa geblak.com. Kula ini nanti ulang tahun ini anak-anak, ayo Bi ulang tahun. Ora usah lho, ulang tahun ning omah maca Quran suwengi ngono lho. Ya jangan tuh sekali-sekali kita keluar tuh Bi. Oh, Abi itu gimana sih punya anak udah gede-gede wong ayu itu. Grisinin juga ini. Lah kemana? Kita ke ini aja udah apa kalau enggak KFC ya itu Pizza Hut. Tuh. Pizza Hut nggone Yahudi nduk aku ngono. Bab larang kuwi lho masalah ya. Wis ora apa bis sekali-sekali Yahudi ya enak kok ngono. Yahudi kan ahli kitab. Oh alah ngeyel. Ya wes saya mangkat. Mbok ora tak setuju. Abi ki wong ngajari anak-anak kok makan di situ Mi. Anak iku kudu diajari makan sing macem-macem aja ning kelas lesen tok terus. Engko kaget yang dadi wong sugih. Ngono. Dadi wong sugih yo kudu nganggo latihan. Engko bingung. Gitu ya iya sampean ki kudu sekali-sekali ngono. Ning sing bayarin jenengan, aja kuwatir. Aku sing bayari. Wong lanang iki sembodo ngejak ki. Duit ini sing tak kaki sampean tak gone sik. Lah aku ora tau nggo duwe tak kaki sampean plang-plung sampean Menteri Keuangan iki tenan wong wedok iki tenan Pak. Apa ya padha ning Kediri ngono kuwi ya. Angger duwe wis mlebu ki metune wangel rindet tenan. Sami Pak. Oh alah pancen ning wedok ning ndi iki ya imane jarek nabine duwe kok. Wah angger wis mlebu niki lah metune dawa saya seret kae janan. Ya wis ya jebule lah kok langsung teng Pizza Hut niku lho bocah-bocah niku pesen niku ora karo-karuan to. B, Abi ini tempat dulunya hanya 4, jadi Abi sama Umi di sana, kita berempat di sini ya. Ya, khusnudon. Jebule pesennya sing larang-larang to.
Sakan sing digo mulih ku meh 1 juta lho gendeng aku bocah iki aku. Bar kuwi nang HP tenan lho tenan mboke padu. Kandhane ngono-ngono meh 1 juta. Kuwi ditukokke ning pasar ya dadi pirang-pirang dina lah wis musuh pasar ya bubar wis. Ngoten iki aja ngejak wong wedok kisru wis. Hubungane karo pasar tradisional ora gadok tok njajal wis. Itu kan pasar piye wis dadi pirang-pirang dina bone kulkas. Lah iki arepe merayakan ulang tahun kok mulih nyaur padu aku malah. Duit 1 juta nyenengke anake kok ya geger. Ngene ojone pisan iki tok wae. Wis sing ning mburi bocah-bocah meneng tok. Piye, Nduk? Sabar ya. Kan ada BBN Group saya bilang. Terima kasih anak-anakku, kamu luar biasa sekali. Ya. Besok teruskan ning padu karo mbokmu. Iya. Jangan ada harga tawar apa tanpa tawar menawar didiskusikan niku penak. Wis enake piye. Goro-goro mangan niku yen mboten didiskusikan iso geger lho. Saya dengan Bu Seno itu kesenangannya bertolak belakang, Pak. Kulo senengane sate kambing, Bu Seno senengane sate ayam. Lho. Jadi nate pas teng Kediri niku kulo pengen sate kambing nggone Pak Eso. Eso nggih, gurah. Mbok wedok trimo ning jero mobil lak nganyelke to. Aku dadi mangane keseleken. Umi kok aku ora seneng kok sate kambing. Mbok muduna to, Bu, muduna. Memang wapi iki jare sate ayam nggone Pak Sibon kok tak pindah ning gurah. Ya wis, bar iki awake dhewe ning Kediri ngene Pak Sibon ya. Aku ya tak mangan meneh. Aku wonge luwes kok Kambing oke, Pak Sibon juga oke. Iki Pak Sibon kudu matur nuwun tak promosekne lho iki. Keempat, rumah tangga tipe kuburan. Wis iki. Pripun iki? Kuburan itu biasanya rame napa sepen? Lanang wedok ora tahu omong-omongan blas. Kados wonten kuburan. Ini bisa melahirkan anak-anak yang bisu, saudara. Sebab anaknya ora tahu dijak rembukan. Ketemu nggo meneng kula niki gadah kanca saestu ya Allah nembe 14 tahun ora aru-aruan kalau bojone. Bayangkan 14 tahun. Kula suwengi ora aru-aruan ku stres ora karo-karuan kok. Kula pun buktekne, ora aruan karo mbok wedok niku rekoso neraka donya. Nate wonten tamu dateng ngene Pak Seno, wangsule kedalon. Bu Seno nutup pintu ketok rada ngantuk, keseron, glodak. Tamune berarti tersinggung. Kula kaya piyuh-piyuh, kaya dibeset rai kula. Nesu kula. Upama ora ustad ngono tenan, tak kletak. Hadirin rahimakumullah. Tamune pamit, "Duh Pak, Pak Seno mohon maaf saya kemalaman jam 1 bengi, tamune iki ora atek tidur." Nah, dah enggak apa-apa sih, mohon maaf ya kalau ada kekurangan, enggak apa Pak, enggak apa saya minta maaf kemalaman. Pulang. Kula nesu. Bah, wong nesune sine umup tok tur wong lanang ya. Wong lanang ganteng dinesone lak mboten penak to. Kula akhiripun mboten tilem wonten sak panggenan. Kula tilem kamar sebelah. Nesu kok. Nesu kok kon ndisiki gengsi no. Jatuh martabatku, Bro. Lanang sembodo kok dijarak. Ajakmu kowe iki sapa? Wong lanang lagi nesu. Kula ngenteni jam 3. Biasane wong angger sing lanang ki ning kursi wae jam 3 mesti ditangekke. Keturune ngarep TV mesti digugah. Iki nganti jam 3 aku ketap-ketip cair teko. Batin kuwi anyelke tenan. Iki saya nesu. Piye waduh. Batin kula, ya. Titen ono. Jam 4 sampean ora nusul lak sembah idri-idran, Nduk. Batinku wong nesu kok. Ngono. Estu jam 4 tenan, alhamdulillah ora nyusul. Kula niki kelingan ya Allah kaya ngene iki ya rasane wong nesu ki ora penake kaya ngene iki kemeropok jebule sing dinesoni ora dong. Iya, saya mau dhewe.
kula inguk kamar tak buka sret niku ketingale turune Malik Rono. Dadi ora roh. Lah sini ora ketok ambekane. Kula wangsul melih. Cik gengsi kok. Itenono we, papat seperapat ora tangi yo. Tak guroni wendo aku batinku. Papat seperapat ora nyusul. Kere-kere aku. Iblis aku batinku. Oh alah aku wis jan lara ati. Akhire kula ngletak ning sebelah alon-alon. Arep nggugah iki gengsi. Nakone ra penak. Wis. Tak aku tak watuk kaya wong masuk angin ngono. Bareng ngono busene lah kok Malik to. Lho, Abi to. Lho sampean dong sare to? Dereng. Lah kok ora nyusul? Rak. Jadi sampean ngerti aku bolak-balik mlebu rene ngerti. Lah kok sampean kok ya ora tandang gawe aku. Ora. Akhire kula dirangkul wis aku tak ngapura ngono. Selanjutnya bagaimana jangan ditanyakan kisah selanjutnya. Jadi nesu ki ora apik, nesune mboten enak. Yang enak apa? Kalau marah selesaikan. Marah jangan berucap, marah langsung berwudu. Ngoten Bu. Nggih. Atau Umar bin Khattab dinesoni bojone wae tenang kok. Wonten tiyang kakung kalih ketemu teng dalan. Piye kabare? Wah, kabare ra apik. Lah kok ra apik piye? Wah, aku saben dina dionek-onekke mbok wedoke. Walah. Padha karo aku. Dadi baul tiyang loro niku nasibe. Kowe piye aku ya bojoku ngonek-onekke terus ya. Lah kok awake dhewe nasibe remuk bareng ya. Iki piye iki? Dalan metune piye iki? Dalan metune ku napa? Jalan keluar ngono. Solusi. Ngene wae awake dhewe lapor njeng Umar bin Khattab. Kuwi pimpinane dhewe sing wicaksana. Saestu tiyang kalih badhe sowan dateng Umar bin Khattab. Arep gedhog lawang krungu ning jero Umar bin Khattab nembe dionek-onekke sing wedok. Wis bedhu iki. Piye lek? Terus ora? Lah nasibe padha karo awake dhewe. Ya ora sida wae lah awake dhewe arep berobat penyakit kulit lho doktere ya kena gudiken ya. Ya wis ora usah wae wis cengunguk ngaten Umar tak pirsa ting dhek langsung wangsul. Lah sewekdal diparani kali Umar. Ki sana kowe wingi nyapa ora sida nyang omahku. Umar, saya tuh masih mau minta solusi bagaimana menghadapi istri yang suka siaran sentral. Lah terus, lah saya mau laporan panjenengan nasib nggih sami kalih kula nggih balik kanan atret mawon. Oh ngono. Ngene ya. Kawruhana. Istri kita ini seharian sudah capek, dia melahirkan, dia berjuang habis-habisan sehari penuh yang kadang tidak ada tempat untuk curhat. Keliru curhatnya berubah jadi seakan-akan dia marah. Maka hanya satu cara menundukkan wanita, apa? Dengarkan kalau dia sedang marah. Rumusnya niku Pak. Dadi engko yen dinesoni wong wedok wis meneng wae. Lingguh wae. Agane. Kudune jenengan ngene. Iya Bu, pancen jenengan sing bener kok Bu. Aku sing luput. Ngono wong wedoke wis marem. Kudune lah bapake ngaten iki ta. Iya, kudune ngono ya Bu. Aku kok ya ngene iki ngomong ngopo to. Lah nggih, kudune ora ngoten niku. Lah iya jenengan sing bener Bu. Dadi wong wedok aja disalahke nesu malahan. Wis bener tok ngoten mawon wis penak wis. Jarke pun Pak Won ngoten nggih Pak nggih. Wis penak to nggih. Penak wong kono wis ben wis bene ngono tok bareng ngono wis lega. Ngono jare dhuwit ya dikeki neh. Napa wis lega wis ditokke kabeh. Jadi kalau ingin istri kita lega, leh nesu kon nesu mawon. Bu entek-entekno sak kayang-kayangmu. Ngono. Yen perlu kowe kurang puas tulisen Bu ora apa-apa. Engko yen sempat tak wacane. Kiai Khalil ya, Khalil Bisri menika gadah catatan apa Pak?
Beliau ini kalau marah itu ditulis, Bu. Istrinya kalau marah juga ditulis. Keluar nglakoni ngono angel. Lah wis kudu metu ditulis ya angel men iki, ora metu-metu. Tapi kita sebagai laki-laki nesu karo wong wedok kuwi menang ora kondang, kalah kewirangan. Nggih mboten, Pak? Lah menang karo wong wedok ora kondang, yen kalah kewirangan. Kula belajar angger dinesoni tak rungokke. Wis numpak mobil bareng isine ngene iki. Entah tak ndlang. Wes anu tipe tak banterke dipateni malah ya ngono wae. Manut wae. Wis sepanjang perjalanan isine namung siaran sentral tok. Dadi yen Umar bin Khattab dinesoni aku dinesoni ya lumrah aku dadi. Wis ora apa-apa. Kok sesuk kok mandeg dhewe. Mandeg dhewe ini lho keturun. Ketoke wis lega atine, ususe wis jebol kan. Wis ana. Neng. Astagfirullah bin. Tekan ndi bi? Wis tekan omah. Wis tekan omah. Kok cepet ya? Cepet piye? Sampeyan ngremuk aku sepanjang perjalanan ya cepet. Kono cepet keturun penak kene jek mot-mot. Ngoten niku jane mung penak leren apa selesai masalah tidak usah kedelarung-delarung. Terakhir, rumah tangga yang baik itu tipe sekolahan. Saling asah, saling asih, saling asuh. Itulah rumah tangga yang menyenangkan. Atau seperti masjid, ada imam, ada makmum. Imam selama betul taat patuh sang makmum. Tak penak tuh ya? Imam salah diingatkan dengan cara yang bijaksana. Rumah tangga kita insya Allah punya daya kekuatan karena cinta. Hadirin, ini baru setengah tausiah saya. Diteruskan apa dirambungi? Kira-kira butuh waktu 5 menit lagi masih kuat? Wis to, ora kuat ya ora apa-apa. Inilah romantisme rumah tangga Nabi. Yuk kita hadirkan, kita teladani. Mungkin sudah lama kita tinggalkan. Pertama, Rasulullah itu biasa makan sepiring berdua dan saling menyuapi. Jadi mantenan coro Jawa ada suap menyuap. Kok suap menyuap ya? Dulang dinulang itu sunnah Rasulullah. Tidak hanya manten anyar, tapi semoga sampai manten lawas. Sesekali bersama anak-anak kita saling menyuapin, romantis Pak. Mesra, anak-anak melihat masuk memorinya. Ya Allah, papa mamaku sangat romantis. Ojo nganti makane ungkur-ungkuran. Ngono Bu? Ngono. Wis ora penak jejer sampean iki. Mangane beda cepete. Ya. Sekali seperti itu indah. Kenapa? Rasulullah melakukan hal yang sama, yaitu apa? Makan saling menyuapi. Asik nggih? Luar biasa ya. Meskipun kamu hanya memberi nafkah kepada keluargamu, itu akan diberi pahala, bahkan sampai suapan yang kamu suapkan kepada mulut istrimu. Kita biasa suap menyuap. Suap menyuap soal itu tidak masuk dalam ranah KPK loh Bu. Suap menyuap ya. Kemudian kata Rasulullah lagi, al mu'minu yu'jaru fi kulli syai'in hatta fil luqmati yarfa'uha ila fim ra'ati. Orang mukmin itu akan diberi pahala pada setiap urusannya sampai suapan makanan yang dia angkat kepada mulut istrinya. Indah ya. Wah. Yes, tua-tua ya suap-suapan. Nah, simbah-lambah romantis. Nah, tapi jangan seperti ini. Ini terlalu mesra lagi. Ketinggal gambarnya. Oke, ya. Yang selanjutnya Rasulullah ini, ibu-ibu, apa? Kadang beliau mandi bersama
bersama pasangannya. Indah napa mboten, Pak? Sampun nate napa dereng? Dereng. Ojo-ojo malah adus karo bojone wong liya sing wis mandi bersama pasangannya. Makanya sunnahnya rumah itu rumah yang luas, kamar mandinya ya paling tidak itu 3x4 atau 4x5. Ada bathtubnya, ya, jadi kalau mandi ada showernya, ada heaternya. Wah, mandi bisa bersama dengan pasangannya. Kayak kembang, wah, kembang sembojo. Kembang sembojo tanda kematian. Ya, kembang melati apa kembang apa biasa ibu-ibu ya. Wah, itu ternyata luar biasa. Rasulullah juga melakukan hal yang sama. Aisyah bercerita, aku pernah mandi bersama Nabi dari satu ember yang terbuat dari tembikar yang disebut al-farok. Jadi mandi bersama pasangan itu dianjurkan. Makanya rumah RSSS itu tidak dianjurkan, Bu. Sebab yang Arab adus bareng mlebune kamar mandi wae miring. Dadi kok kangelan ning jero iso metu malahan. Ya. Yang keempat, ini romantisme rumah tangga Nabi. Apa? Beliau itu biasa mencium istrinya setiap saat. Wah, romantis lho nggih. Bapak-bapak ikut tengok niku, bojone pas masak diparani, dirangkul komburi, disu. Omongnya aku lagi belepotan, ora apa-apa. Seneng kok orang itu gitu kan, seneng gitu seperti itu ya. Dumi masaknya enak ya, iya bi, rambutnya kok enak banget. Ya bojone langsung alhamdulillah, aku masak ketompo. Iya, wong arek mangan kok ora ketompo. Jadi beliau ini bahkan ya di saat puasa pun Rasulullah tetap mencium istrinya. Artinya ciuman puasa yang tanpa ada nafsu itu menurut ahli fikih tidak membatalkan puasa. Ya. Sing batal niku yen leh ngambung direncanakan. Tidak hanya satu tempat tapi kafah. Menyeluruh lah kuwi kesro puasanya batal gitu kan. Kalau hanya cium welfare kiss and welcoming kiss itu disunahkan. Arep lunga cium welcoming kiss teko cium dulu itu sunnah. Sing rondo ya dieling-eling ya muga-muga lah entuk bojo ya ben iso nglakoni sunah Kanjeng Nabi. Iya, kira-kira begitu Ibu ya. Kemudian yang kelima, memanggil dengan panggilan mesra. Ini Bapak, wahai Ais. Rasulullah kalau memanggil istrinya itu satu, wahai Ais, wahai Aisyah. Ya Humairah, ya istriku yang selalu tampak kemerah-merahan pipinya. Ini artinya bojone dhewe niku yen pipine diabang-abangke niku berarti nyunah bojone Kanjeng Nabi, Pak. Bu, laburen. Orto abang-abang lho, Bu. Ning aja nganggo cet. Itu apa? Nyunah Kanjeng Nabi. Hanya kalau istrinya sukanya dipanggil apa? Panggillah panggil kesayangannya. Pembantu kula rumiyin niku Masya Allah. Wah. Panggilannya mawon luar biasa. Kula nganti bingung. Enten tiyang madosi, Ustaz, badhe madosi Mbak Mia wonten. Waduh, Mbak Mia niku Mbak Yu kula wonten Kalimantan. Mboten ingkang nderek Ustaz menika lho, sinten to? Mbak Mia niku asmanipun. Akhire kula takoni, "Nduk, jenenge Mbak Mia iki sapa to, Nduk?" Kula Bi. Lho, lha kok Mbak Mia? Nami kula lak Sumiati, ning celukane Mia. Waduh. Gaul ya. Kalau senangnya dipanggil itu, panggillah panggilan yang seperti yang diinginkan. Seneng loh, orang merasa enjoy ya. Ngatumin ngatu ya. Kalau ngatno itu manggil istrinya jangan jeng, Mbak, dilarang. Nah, guyune telat iki. Ya, terakhir boleh bermanja-manja, bersandar di atas dada istri dan tidur di atas pahanya.
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyandarkan badannya di pangkuanku membaca Al-Quran, padahal saat itu aku sedang haid. Mesra atau nggih? Mesra banget. Jadi Rasulullah itu menyandarkan di pangkuannya Siti Aisyah, padahal Siti Aisyah sedang haid. Ini artinya Pak, halo Bapak-bapak, masih connect? Kita ini menghormati istri kita walaupun dia dalam keadaan datang bulan. Jangan suruh, Bu, sama lagi libur ya? Oh iya Pak, ya wes sama turun ngisor ya, aku tak ning dhuwur ya. Ngapa ya ra kangge gawe nopo ae? Ya sudah, sini sayangku. Bahkan Rasulullah itu, ya Humairah, aku kedinginan sayangku. Hangatkan aku Humairah, hangatkan aku istrimu. Aku tak tidur di atas pahamu, selimuti aku. Rasulullah, I'm so sorry Rasulullah, ngapunten Rasulullah, kula nembe wonten tamu. Never mind, ndak masalah, ngomong ngledak tok kok bingung. Itu romantisme Rasulullah sampai seperti itu untuk membangun keyakinan diri orang yang sedang datang bulan biar tetap merasa dia seperti wanita yang tidak berhalangan. Penutup. Yes. Tadi kan terakhir, nah, sekarang penutup. Beliau kadang tidur dalam satu selimut tanpa berbusana. Wes iki kemeropok kabeh iki terusan. Akhirnya, tadi kan penutup, ini akhirnya. Istrinya biasa loh meminyaki suaminya itu dengan memilih minyak yang terbaik. Jadi ibu kalau bisa bapak mau ini dipilihkan minyak wanginya Bu, yang terbaik, paling elek Bulgari, Pierre Cardin, ojo nganti nyong-nyong. Minyaknya serimpi bayar 3 meter nyaon sing mambu geblak kabeh. Wah, minyaknya Hajar Aswad, ada 1000 bunga. Apa? Pilihkan minyak yang terbaik, dan yang baik pilihan istri. Engkau yang mulai minyaknya kok gantine beda, ibu-ibu segera tanda tanya, bojoku minyaknya kok beda iki, sopo sing minyak iki, ngoten lho Bu, ngene ya, minyak wangi iki, ambune kok malah lengopet, aman nak lengopet. Hadirin, itulah sedikit tentang kekuatan cinta, romantisme rumah tangga Rasulullah. Kita pahami, kita praktekkan, semoga rumah tangga kita menjadi surga yang pertama sebagai uang muka kita terima di dunia sebelum kita dapat surga kelak nanti. Semoga manfaat. Terima kasih atas seluruh perhatiannya dan mohon maaf kalau ada kesalahan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la dzikrullahi akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, demikian tadi pengajian umum Ahad pagi yang telah disampaikan oleh